balik lagi di YouTube. Nah, ini namanya aku punya kucing, ada 4 ya guys. Sebenarnya ada banyak banget loh guys. Tapi nama ini namanya cemong cerewet. Cemong ya guys. Kita sesama manusia nggak boleh ngomong kayak begitu ke kucing. Yes, dia penakut loh guys. Makanya kayak gini guys. Baca kan? Yang kedua, sini dulu. Dulu ya. Terang ya guys, jadi muka aku nggak kelihatan guys. Ini namanya ganteng. Saya mau namanya ganti ganteng. Tole atau enggak kalian bisa manggil siapa aja. Nah, yang ketiga. Ya udah saya diam aja dah. Nah, pas udah guys, ini rumah jiwa itu Buya. Itu namanya bule guys, kucing. Ketujuh tuh bukan 7 hari, malam ketujuhnya sama Eling ngomong udah Maret katanya. Sabtu besok nih. Satunya lagi ya guys, gak tahu. Kemarin tuh yang malam hari Minggu kemarin. Bule ngapain? Boleh, ngapain cuy? Dekat ini, dekat. Dia lagi ngapain? Tuanya acung gitu. Bule kan? Masih kecil dan orang tuanya udah pergi aja loh guys, dan kakak-kakaknya. Pokoknya blok kita ya. Dan Dekat mertuanya acung. Itu Beneran. kakak-kakaknya itu dia itu pergi, dan satunya yang warna hitam black namanya dia ketabrak karena hitam guys. Nah yang kedua yang hitam sama putih itu namanya siapa tahu, aku lupa lagi guys. Tapi kalian subscribe dulu ya channel aku ya guys. Tapi apa namanya tuh ditinggalin karena dia hilang guys. Kasian banget kan guys, komennya guys, komentar. Pokoknya itu kasian banget. Lihat nih guys, ini cemong. Dia juga punya kakak namanya si Kimpul sama si ini, tapi dia satunya lagi nggak mati. Nah dia cerewet nih. Nah cerewet kan? Cerewet dah. Maaf guys, saya kurang tahu bahasa. Maaf ya. Yang penting kalian komen. Dan ini abang Iki ya guys. Ini guys. Mukanya cemang kakaknya. Cium dulu guys. Iya. Hidung ya guys. Ini si adik aku Kim. Dan ini dia lagi masak. Nah satu lagi segini guys, tapi dia kalau nggak tahu kemana. Kalau pikir-pikirku dan kita kesini kamarku. Nyari apa sih tak? Lanjut nyari ini, mau masukin ke YouTube. Oke lain orang. Ini sebule lagi, dulu ada rumahnya. Sila mulai. Percikan guys.
kampung Oke guys, jangan lupa di komen subscribe ya guys. Kalau ada kabar berita lagi aku bilangin deh. Oke, dadah. Dadah.